Tere, väike hea kuulaja! Mina olen Mait ja ma loen sulle oma jutustuse igavusest. Siimuke ja igav. Siim istus keskpäeval üksinda kodus, päike paistis ja nagu mõnel varasemalgi korral oli talle külla tulnud vana tuttav igav. Igav ei olnud just väga oodatud külaline, saabus ikka siis, kui heaks arvas ja nii tuli teda ka enam-vähem viisakalt taluda. Teeme midagi, küsis Siim. No mis me ikka teeme, ohkas igav. Mängime midagi, pakkus Siim. No mis me siin ikka mängime? Igav läks akna alla ja vaatas alla tänavale. Ei ole ühtegi põnevat mängu. Näed, Piret ja Jaak mängivad õues, nendega võiks mängida ka siin kodus. No ma ei tohi ju sedasi välja minna, nukrutses Siim. Peab vanemad ära ootama, luba küsima. Siis ei lähe, oli igav täiesti rahul. Kommi tahad, küsis Siim. Ei, võta ise, menitas igav ja vaatas nüüd kommikaussi. Võta ise, aga ära võta neid šokolaadikomme ja mitte neid vahvritükikeste martsipaniga. Kui võtad, võta see karamellikomm, tead küll. See, mis ei ole nii hea. No seda saab kaua lutsutada ja samal ajal lage vahtida või seina. Hakkaks siis joonistama, üritas Siim teemat muuta. Kommina kui ei tahtnudki enam, ei neid paremaid ja kehvemaid. No mis sa ikka joonistad, sa ei oska joonistada. Igav haigutas. Liiatsid on sul ka nüürid ja vildikad pooltühjad ja see auto, mida sa alati kritseldad, see ei ole üldse auto moodi. Sa ei oska isegi õieti rattaid teha neid ümmarguse ringe. Ma ei taha joonistada, solvus Siim. Hakkame vahem koristama, tegi igav ettepaneku. Siim väristas õlgu. Koristamine mulle meeldiks. Igav vaatas mänguasjades segamini tuba ja pani käed puusa. Sa oled nagu ema, torises Siim. Kui me koos koristame... Ei, koristada ma ei taha, teadustas Siim ja läks pahuralt lauanurgal oleva kausi juurde ja võttis karamellikommi. Parem siis juba lage vahtida. See on küll tore tegevus, noogutas igav ja istus tugitooli. Siim läks voodisse ja viskas ennast pikali ja arutas kommipaperi lahti. Mõlemad paikesid. Siim pistis kommi põske ja uuris juba vaadatud laemustrit, õigemini sellel olevaid imepeenikesi pragusid. Mõned neist meenutasid looma või lindu ja üks ebamäärane koletise moodi kujuntist, mille suhtes ei olnud veel täitsa selgust, kas on hea või kuri, kaitseb teda halbade unenägude eest või tekitab hoopis enne magama jäämist rahutust. Nii mõttesse vajunult hakkas ta vaikselt unistama. Sellest, kes temas kunagi saab ja millised on väljavaated ja kas kuulsaks jalgpalluriks või muidu mõneks tähtsaks meheks, see paistis täiesti võimalik. Pianistiks. Jah, jalgpallurina ei olnud tal vist eeldusi, kuigi kõik on alati võimalik. Kas sa tahaks nüüd klaverit harjutada, pomises igav? Taeva pärat mitte. Siim hüppas voodist püsti ja keset tuba seisma. Või hoopis arhitektiks, mõtles ta maasvedelevat sodi vaadates. Konstruktori ja Lego ja selle jupid olid mööda võrandat laiali. Tegelikult oli see seda segadus tõepoolest natuke liiga palju. Poiss laskus põlvili ja hakkas asju hunnikusse lükkama. See oli muidugi äärmiselt tüütu ja väsitatud tegevus ning hunnik ise nägi ka päris tobe välja. Seejärel üritas ta mänguasju natuke sorteerida ja teatud korrastatus tegi meeleolu isegi tiba rõõmsamaks. Tegelikult mõtles ta, kui nüüd natuke ennast pingutada üldse kord majja lüüa, siis saaks emalt ja isalt koguni kiita ja selle arvelt midagi välja vinnida. Konstruktoritele ja legodele lisasid. Nii tegi Siim toa päris korda vähemalt selle osa, mis puudutas põrandat. Iga vaatas pealt ja ei olnud midagi. Laud ka tegi ta ettepaneku, kui poiss oli põrandaga lõpule jõudnud. Ei, ohkas Siim, see jääb nüüd küll teiseks korraks. On nüüd ilus, mühatas igav. Siim ei tahtnud teisele näidata, et tegelikult oli ta tehtuga ikka päris rahul. Kehitas õlgu. Küsides endalt, kas inimesed ja maailm muutuvad korrast paremaks. Nüüd võiks jälle pikutada, pakkus igav. Ja kuigi poiss tundis kerget väsimus, siis voodisse visata ei olnud enam mingit tahtmist. Ma mängin natuke klaverit arvasta ja heitis igavusele altkulmu pilgu. No see on küll väga tüütu, pakkus igav. Ma oskan küll, sätis poiss ennast piano ette. Noodid, mida ta suuremat lugeda ei osanud, vedelesid klaverikaanel ja hetkeks kaheldes jätis ta need siiski seekord rahule. Avas klahvid ja lasi sõrmedel mõnel noodil kõlada. Valged ja mustad klahvid näisid ise nagu mingid läikivad
legonupud ja kui edasi mõelda, siis miks mitte konstruktor. Poiss klimberdas alustuseks natuke niisama, võttis siis harjutamist vajava loo ja hakkas seda näppima. Ikka otsast alates uuesti ja veel kord. Aitab nüüd küll, oli see sigav. Mängi midagi niisama või parem ära üldse mängi. Aga siin mul oli igavuse nõuandest kõrini. Alguses pani põrandat koristama, nüüd istub ta siin klaveri ees, küllap võib järgida midagi veel igavamat. Ja ta juba jätkas trotsist, sest klimberdamine oli siiski parem kui lihtsalt koodis pikutamine. No see on küll juba tüütu, muutus igav nõudlikuks. Kui sa nüüd noodid ka võtaksid, mine parem vaata multikaid. Tavaliselt kui ma külla tulen, siis enamik lapsi võõrustab mind multifilmide vaatamisega, rääkis igavus unelevalt. Mina arvasin, et see on parim tegevus igavuse peletamiseks, julgas Siim arvata. Ei, raputas igavus pead. See meeldib igavusele ka isegi rohkem kui lihtsalt pikutamine või varva otsaga koera togimine. Need meeldivad ka. Kõige parem on siis, kui laps vaatab televiisorit ja samal ajal togib jalaga koera või diivani pattia. See on igavusele kõige suurem rõõm. Siis on ikka väga igav, juba nii igav, et isegi igavusel hakkab igav. Ja muidugi niisama klaveri klimberdamine ilma igasuguse mõteta. Üldse avameelitses igavus. Üldse on kõik tegevused, kus inimene midagi ei mõtle või ei viitsi igavusele meelepärased. Aga ma ju mõtlen, ütles Siim isegi kurjalt. Alati ei pea mõtlema, rääkis igavus. Mõnikord peabki igav olema. Kui järjest mõelda, siis saavad mõtted otsa. Ja kui mõtted otsa lõpevad, siis jäävad järele ainult need kõige viletsamad ja nõrgemad. Ma mängin nüüd natuke noodist, pakkus Siim. Ma kardan, et mul ongi ainult need kõige viletsamad mõtted alles ja ma ei taha neid väga mõelda. Igavus ei öelnud midagi. Siim harjutas natuke noodist, uuris, kuidas lugu edasi läheb ja pika pusimise peale jõudis viimaks isegi lõpuni. Igavus oli jälle oma tahtmise saanud, sest nüüd hakkas poisil tõepoolest juba väga igav. Kuigi olles klaverikaane kinni pannud, tundis seda siiski teatud rahulolu. Milles see tuli, seda ei osanudki seletada. Noh, pakkus ta igavusele. Nüüd võiks küll mutikaid vaadata. Kui igavus külas on, siis mõeldakse välja väga palju lollusi, muutis igavus teemat. See on kõige parem aeg lolluste välja mõtlemiseks. Nüüd võiks hoopis mõne lolluse teha. Multifilmid on toredad, aga lollused on veel paremad. Mis on lollused, küsis Siim. Enamasti on need keelatud, õpetas igavus. Asjad, mida ema ei taha ja isa heaks ei kiida või mida kumbki ei luba. Tikkudega mängivine. See on väga hea mäng, noogutas igavus. Midagi mõtlema ei pea, palju ei ole vaja nuputada, lihtsalt tuleb tikud võtta ja maja võib põlema minna, ütles Siim. Võt täpselt oli igavus nõus, siis juba igav ei ole. Ja siis võib surma saada, teadis Siim. Kõik põleb ära ja sa ise võid ära põleda. Igavus noogutas, tegelikult ei ole see hea mõte, tunnistas tohates. Aga igavusega võib mõelda ka häid mõtteid. Tegelikult tuleb enamus häid mõtted ka igavusest. Ilma igavuseta teed sa ainult neid asju, mis sulle meeldivad. Aga kui igavus külla tuleb, siis hakkad mõtlema, kas need asjad, mida sa teed, on ikka need asjad, mida sa tahad teha. Ja kas need üldse sulle nii väga meeldivad. No koristamine mulle nüüd küll ei meeldi, arvas Siim resoluutselt. Kuigi korras tuba nägi hea välja ja kohe kutsus midagi tegema. Siim vaatas ruumis ringi ja otsustas, et võiks midagi joonistada. Enamasti joonistas ta põrandal, mitte kirjutuslaual ja nüüd oli põrand kenasti puhas ja vaba. Isegi nii lage, et kui võtta isa kabinetist millimeetri paberit, selline suur tükk, siis mahuks see tervenisti põrandal ära. Võiks ju proovida midagi uut joonistada, nagu näiteks maja või korruste läbilõiked. Teha kaart maja ümbrusest, märkida sinna peale kõik need kohad ja asjad, mis talle tähtsad olid. Onnid ja kuurid ja kuurides olevad põnevad asjad, nagu vana mootorratas, hobuse pealu, siis veel need rajad, mida päris kaartidel üldse ei ole. Või teha ajalooline kaart, märkida ära, kus kunagi midagi toimus, millisel platsil ta käelu murdis ja kus asus talvel nende lumelinnus ja joodikute pink, mis ei olnud üldse pink, vaid suure puu murdunud oks.
siis veel need postid, mida Musk alati kõige rohkem nuuskis ja naabrikoerad ja nende nimed ja sõprade majad ja kes kuskil elab, millimeetri paperile saaks isegi sõprade korteri plaani joonistada. Poisile hakkas uus mõte meeldima, ta astus koguni mälu värskendamiseks akna alla, et kõigele pilk peale visata ning nägi, et lapsed songirdavad poriloigus midagi keppiga. Näised neil on väga igav. Ja Siim tundis sügavalt head meelt, et teda ootavad ees põnevad ja uued tegevused ning kui joonistamisest kõrini saab, siis ei saavad riiulis iluste reas mänguasjad, legod. Ma siis lähen nüüd, ohkas igav. Kuhu? Siim oli külalise üldse unustanud. Lähen vaatan õue, seal paistavad lapsed, kes midagi tarka teha ei oska ja kes lausa paluvad, et ma neid natuke lõbustaks. Sina küll kedagi ei lõbusta, mõtles Siim oma ette, ütlemata seda ei hakanud. Ja unustas igavuse juba järgmisel hetkel. Alles õhtul enne magame minekut meenus korraks, et keegi oli tal külas käinud. Head igavust. Ja nüüd ma loen teile ühe oma lühijutu, Pille ja troll. See on selline eluline jutt ilma erilise moraalse ivata. Pille käis kolmandas klassis ja elas vanematega aellinnakus oma hooviga majas. Nende ilusa maja kõrvale jäi aga lähepas lobudik, kus pesitses troll. Trolliga keegi ei suhelnud, tere talle ütlema ei pidanud ja laiemas plaanis oli troll üks tüütus ja peletav. Esiteks rääkis ta rumalaid sõnu, vaidles vanematele inimestele vastu ja jõi vanaks läinud limonaadi. Juuksris troll ei käinud, saapapailu kinni ei sidunud ja sellest oli ta ka nägu alati kriimuline ja otsa ees muhk. Noh, laabril ikka lähed jälle targaks saama, tavatsest ta Pillele hõigata, kui see patside lehvides trolli majast mööda ja kooli läks. Mitte alati ei kõlanud see just tunnustavalt. Pille ajas nina püsti, midagi trollile ei vastanud ja võttis kiirema sammu. Mina ei käinud koolis, hüüdis troll talle järele ja näed, ei kuula kellegi sõna. Pillega tahtiski olla sõnakuulelik ja trolli uhkustamine talle üldse korda ei läinud. Võibolla sai ka troll ise sellest aru, et see tema iseseisvus ja sõnakuulmatus pole mingi suur võit. Ükskord istus troll surnuaia peatuses teiste trollidega pingil ja sinna tuli ka Pille. Pille läks klaveritrenni ja selleks pidi sõitma bussiga. Trollid olid aga peatuse pingi hõivanud ja Pille seadis ennast nii ohutusse kaugusesse, pealegi ei tahtnudki ta istuda. Tüdruk, mis sa seal seisad, hüüdis üks trollides paha endeliselt. Sest trollidele meeldis inimesi tülitada, neid ehmatada, nendega niisama juttu alustada ja mõnikord neil ka raha lumida. Just seda viimast tüdruk kartiski. Aga õnneks oli ka tuttav troll teiste trollide seas ja tundis Pille ära. See on mu naabrilika, ütles ta hoiatavalt. Paluks noor daam rahule jätta. Ta käib kolmandas klassis. Viimane avaldas kõigile sügavat muljat. Trollid nohisesid. Tõuseks nüüd püsti ja pakuks daamile istet, ütles tuttav troll ja ajas ennast jalule. Ka teised järgisid tema eeskuju, sest tegelikult oli veel kohti, kus istuda, näiteks nagu surna ja müüri pealne. Pille raputas pead, aga oli siiski rõõmus, et tal on oma troll, kes tema eest välja astus. Ega noor jalg peabki seisma, nõustusid nüüd ka teised ja jätsid Pille rahule. Edaspidi, kui Pille kooli läks või nad trolliga kuskil mujal kokku juhtusid, poes või lihtsalt tänaval, ütles Pille trollile tere. Mõnikord ajasid nad isegi juttu ja Pille vastas küsimuse peale, kuidas koolis läheb. Hästi! Aitäh teile kuulamast ja kui vähe ilm lubab, minge kelgutama, suusatama. Head päeva!